36 Santirbazar Assembly Constituency ni tol wo tongnai Matabari RD Block ni Tuinani ADC Village wo khoh yag nai number 2 Duinkati para tini souhphai ye nung yag nai tui kaham kroi, sao yag nai horthai are khe ba current kroi, hing yag nai lama kaham kroi khe tonglai khou. Lainai borsi kholpheh ba CPIM, borsi douh BJP IPFT ni Tripura ha tuiphang achouh ha. Akhe borsi broi ADC yo Tipra Motha ha tuiphang achouh ha. Are pho tini souhphai ye chini Bru baithang rao ni haphaih rao wo khaukchuimo kroih ya khou. Election ni skang wo khe election sampha sa khe joto mdol no kau rinang ou, himba election pai khe paupai ye thanng ou, bodei khe ma tongpaimo rao no. Sungmung kasamo khe bo sei, sbo khakhlah yachaoh nai borao ni baoh ye, sbo kha sanai tong borao ni baoh ye, sbo no khathoinai tong ksung lugo rao, borao ni tangmar daito le sbo ni. Phai di chung nailai na, brao brekhe ye salboi salporti yo khaukchuimo ni bsing yo tong ye thannglai ye tong. Bodei kautma akhe sapap tang rao no buskang wo pho tuibi yag naima saohthaih tong ou chini Smai TV. Are ong mi choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Bo tui burkho wo kuar khui ne. Acha. Kare maya, tui maya. Nang ni para le, bo para le tma para? Dui nong Doinkati. Dui nong Doinkati. Hing khe ponchayat khe? Ponchayat khe Tuinani. Tuinani. Hing khe block le? Block Matarbari. Bo nang are khe khau ma nungmo le? Bo sik so kaha la bsa jora so nang bodei khe so khau nungma tongmo rao? Bodei khau nungma tongmo rao. 10, 15, 20 bosor. Bisi ka. Sudu bodei khe so nungma nungmo ne? Bodei khe ma nungmo. Bo sorkar tui no ga tui hathái tui phainai phainai tui pai ong pho. Bo tui phai ya, tui mai ya. Tui pho ya, current pho phainai phainai current mai ya. Current pho kroi kho? Current kroi, tui pho mai ya kroi. Tui pho kroi kho? Hing khe lama rao le brekhe ongphi tong khe nang, bo tui khau ye kasatma lama rao le? Lama pho chaya hala, kosto, khe tui man ya, tui ha, khua tui ha sing thanng ou. Abo khe sa ara. Hing khe mo asi sanchumo de tong, sorkar rao no, ba neta rao no, neta rao le bo taoh wo taklai yo vote ni bo ele phai ye, berai phai ye vote ri phai di. Are khe chung no vote ri di hing saphai rao le to de tong. Abo khe le hing ya, hing ya khe abo cement kau sachumo khe tui bai current no mosto mai chung nai. Hing khe nang le sorkar no taoh wo sorkar no so saingchumo le tma no so saingchu bo, bodei khe khaukchuimo nang ni thing yo je khaukchuimo klái tongmo rao no nuh ye nrao sorkar no kha de khakchang. Hing khe brekhe ye ma tong bkha nini bkha ni kautma. Akhe sorkar le khe khakchang ma khakchang khe abo khe khakchangmo khe tui bai current no ma mosto mai chung no bo sorkar ni neta, neta rao pho khe bo ri phai di bo le khe bo ma le khe. Saoh se abo khe jepho tui mehnai current mehnai hing saoh le khe khathoi wo ba. Khathoi ye tong ou. Khathoi tong. Hing khe taoh jora wo nrao ni khathoimo no souhplung khe ri phai ya khou. Hing khe nang ni area wo MLA ong ye tongnai le bo nang, bodei khe tui ma nung tongmo rao le si de si ha? Nuh de nuh ha no? Akhe, akhe phai ya khe, khe nuh ya no khe to khe o Pramod. Sbo phi MLA le? Pramod. O, hing khe bung bo, borao naiphai ya khou ne waiha pho nai de naiphai ha? Naiphai ya khou borao le. Mane khe wa khe bu wa le khe rinai le sao kha, bo khe kho khe kho pata se. O, rinai hing le sa ha ne? Rinai le sa no na, current bai tui le. Kho, kho pata se mai ya khe. To pho khupo mai ya khou tong ou. Hing khe bo, Lok Sabha election ni skang bo campaign khe phuh rao wo, tma tma khe phuh rao wo le bodei khe phai de phai? Phai ya ba khe le. Phai ya de, phai nai phai ya. O, wa Bidhan Sabha bo phai na. Hing khe nrao le bo are khe tui ma nung ya tongmo le spo spo no sa nai hala? Akhe tui ma no khe sa nai mo khe neta no sumo no khe taoh bo mai nai, mai nai hing yo. Current pho, mai nai current pho document pho Aadhaar, I card, ration card, current. O, document rao le joma ri paimo? Document joma ri paimo. Hing khe current khe, current taoh pho phai ya kho? Phai ya kho. Mphuh rao wo joma ma ri mi, taxi rao katha la, boxi si rao katha la? Khe taklai bo 24 bo hing ye khe bo pa mas lai thanngnai, January, February, September, October wo ma ri ya na. O, lai thanngnai bosi ni September, October rao wo. Akhe o 2023 rao khe, ong rimo no. Arphuh wo document joma rimo ni taoh pho no sungphai ya khou. Current bai tui mai khe se. Tui man ya, tui pho se re ko, kuar tui khuh ni mor ba khe tui ni. Akhe nuhpai tong ana chung tui. O, phoing se tong na le abo ba? Bo phoing na le? Phoing no. Bono no mano ne? Bono mano ha. Nang ni para wo le, nouh khongsi rao ka, bo khuar thaiha wo nouh koi poribar rao nungnaima klái? Bro nungnaima khe, dui, tin, o emle khe 16 poribar na. Koi poribar? 16 poribar. 16 poribar wo se bo khuar thaiha ne? Bo khuar thaiha. Bono se abo le bahlai se, sihlai se ma thanng. Bahlai sihlai ma thanng ne? Tui kalai ya ni. Kalai ya thanng. Taoh bo pho king kola thaiha rao khau khe, kola thaiha thai ni khau khe le pai thanngma se tong ne? Abo no se naising ye ma khau phi ou. Thaiha thai ni khau khe pai pai ha. Bono se 17 poribar, 16 poribar khe tui ni thangmo khe ba. Tui rai thanng na. Bo khe 2 nung Donkati para, Tuinani ADC village, akhe Matarbari RD block ni tol wo tongnai, assembly constituency khebu Santir Bazar wo klái ou, ro ni para ni brouh rao. Taoh wo pho tui ni baoh ye bari khaukchuilai ye tong ou, akhe lama ni baoh ye khaukchuilai ye tong ou, akhe current pho mai ya kho, are hing ye salai ye tong ou. Are baoh ye tini yo bono bo sapa nuhsaomo ni loge loge wono tini tangphang tuiphang je government no tongnai rao pho nai ye borao no daiti daiti jai khe ye ri khe bari khe hamnai hing ye tini yo bo chini Smai TV YouTube channel ni deing yo pho kabo phi ou. Nai di tini yo brao tui nungmo bor khe se nunglai ye tong ou. Boro wo 16-17 poribar rao tui khau ye nungnai bo asuh bai kamo ong ya. Ro wo bsa litre ong ni, tongthoh nang pho bodei khe phaimo, 5-10 litre rao, are khe ba 20 litre rao si ong ano bo khuar. Khe bono se keha khau ye pungnang thanng khe tuilanga ha kola thaini thaitham, tih thaini thaitham tui ye phai khe, keha khau tuinang thanng khe tre le, naising ye se ma tong ou. Bodei khe ye, brao ni taoh ni jora pho situation, ha wo gbangma zaga wo no, development ong tongmo nuh tong ou, himba rung pho tini yo bo para wo taoh wo pho no abo dei khe development ong ya kho, ong ye tongmo ni baoh ye tini yo chini Smai TV ni team rao bo sapa no yachaoh ye, brao ni khorang no yachaoh ye tini yo bo sapa laphai mi se. Ro le nungmai ou de tui. O, tui se raing tha le kini. O, tui raing thang bono nai se ma khonai ne. Nai di bo tui raing thangmo. Khuar thainoi le khuih ha, bo step step brang khuih taimo. Bodei kheno khuih ye, aro pho kola thaiha se pung ya kho, nai di bo kola ro bera te kho. Kola thaiha pung ya kho bai se, boro ni tui pai thanng ha. Bodei khe ye se, ro ni obosta ong ye tong ou, bo 2 nung Doinkati para ni hathái ni obosta. Tui khuihnai ni bo ele, bo tui no thesolai no brao kulai ye tong ou. Bangma brouh nai di, para ni brouh rao joto no phaikhlai ye tui ma kuphai ou ro bo. khe lama brao kati yo phaimo lama. Bo khe road, Gorji to Tuinani road, bo dei no laiphla ou. Bo para ni road khe ro wo tong. Bo khe tai pho samo, pipe rao le pho ha. Bo se bosi ni tham ka tha, are pho, tui ri yag ya, tui hoih yag ya. Ong mi hing ye tai pho samo chung khna ou.